lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill. Batang berita lemai tu, Opis Pemansang Koridor Kandang Menua Rikoda udah nerima Anugerah Inovasyen Antarabangsa IA ba kategori servis enggau pengawa mutar nengah inovasyen sistem ngatur projek Rikoda RPMS. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke mega Chairman Pengatur Rikoda diberi basa ngelai pengawa nerima gelarnya ari Tuai Pegawai Eksekutif Rikoda Datuk Ismawi Ismuni ba Opis iya di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching sehari tu tadi. Pengawanya bela dikemata Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Agensi Pemansang Tanah Tinggi HDA. Rikoda sebedau tu dipadu megai gelar champion kena 9 Disember tahun siti tadi ke diatur nengah online di Singapura. Opisnya bersemekiah ngau 160 penyerta bukai ari 30 buah menua ti nyengkaum 24 industri. Berita nangkan ketuk, Perintah Sarawak semampai cakah nentuka pengelantang penghidup rakyat di menua pesisir nyengkaum di Lawas. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, dia tok mayu projek baka air, karan ngau telekomunikasi benuang digagak. Kok ia perkaranya belak nyadi ke pengeriang ngagai Sarawak, mata mayu hagi orang beranak ke pukul datai hari menua bukai. Jadi dengan adanya kemudahan-kemudahan itu, maka kami dapat bukan saja membantu masyarakat petani di kampung-kampung dapat melaksanakan kegiatan-kegiatan, tapi kita mau pelaburan untuk nak meluncakkan lagi pembangunan daerah, bukan saja untuk kepentingan daerah tapi untuk negeri dan negara kita tersebut. Dan syukur alhamdulillah ya, para pelabur begitu berminat untuk melabur di Sarawak. Sebab dia cakap di Sarawak ini politiknya stabil, kerajaannya dasarnya selalu memudahkan untuk pelaburan dibuat. Dan kata ni tidak ada ubah-ubah. Kalaupun ada diubah untuk memperbaiki dasar-dasar kita. Ia berjakuk munyinya maya pengerami selamat berserimbai ngau pemujur gabungan parti Sarawak GPS, Zon Punang ngau pengerami nyuak ke pemberi beg sekolah SK Punang. Datuk Amar Awang Tengah megak madah, lawas menua keengkeman alai orang menua bukai datai beranak ke pukul kelimpah bisi pengelebih bakar hari minyak ngau gas. Jadi kalau pelaburan ini menjadi kenyataan, ianya akan mengubah keadaan. Bukan saja ianya akan dapat memberi peluang pekerjaan, tetapi ianya akan ada mewujudkan banyak lagi spin-off dan perniagaan-perniagaan yang lain. Sebab itu kita rancang, bagi kawasan ini, kita rancang, kita nak jadikan sebagai tapak untuk kegiatan industri-industri yang berasas kepada oil and gas, sebahagian daripada. Dan selepas itu untuk kita jadikan sebagai tourism corridor. Pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS maya pengawal berpilih besar negeri Sarawak ke-12 tu tadi, mandang ke rakyat ba negeri tu nerima manah polisi engau tuju pegai tau ke dasar GPS. Menteri Dagang Temuai Seni Ngoman Asal Kemegah Kaban Parlimen Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri madah, perkaranya ti ditengkebang Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, semak bendar ngau penghidup rakyat. Kok ia pemujur GPS serak tu nyadi tanggung pengawak ke mesti dipejalai ke ngau manah, bak tuju mai pemayak ngagai rakyat negeri tu. Jadi kekuatan kita dalam GPS ialah dari awal sehingga akhir sehingga kini itu pun kita sentiasa menjaga kebajikan rakyat. Kebajikan tadi bukan dari bentuk ya aja. Orang nak pergi belajar, orang nak pergi nak sakitnya lah apanya. Kami jauh pun hari-hari kami nerima. Adanya dalam seminggu saya rasa sebab kami parlimen jadi 3 kawasan makin rami. Bila nangga orang meninggal aja ya, susah juga hati orang belum election. Untuk dah meninggal silahnya dapat undi, tapi ialah sudah dijemput oleh Yang Maha Esa. Tapi kita tawakal. Kita masih juga memberi tugas perkhidmatan kita yang baik. Dan seterusnya kita sentiasa apa nama, menyokong apa yang pimpinan kita, kepimpinan, pucuk kepimpinan kita telah perkenalkan. Datuk Seri Nancy Shukri bejaku munyi nya ba program Makai Selamat Ngerami Pemujur GPS DUN N25 Simunjan di Kuching kena Hari Enam tu tadi. Ba pengerami nya Adun Simunjan Awla Dris madah, pengawa bepilih tu tadi nempa sejarah besai alai GPS mujur menang ba 76 ari 82 penduduk Kunsil Negeri DUN. Kelimpah ari nya, iya madah kediri semampai chakah mai pemansang ti dikingin rayat di Simunjan. Kita di N25 Simunjan, saya rasa amatlah bertuah di mana di N24 kita ada menteri muda. Di N26 kita ada ketua menteri. Di N27 kita ada menteri. Jadi sikit sebanyak ampit juga kita di N25. Jadi di mana kita mengharapkan ketua menteri yang ada di sebelah kita di N26, ketua menteri dapat melihat juga macam mana perkembangan pembangunan yang akan dibentuk di Simunjan. Nampung batang berita, Rambai Jaku Sehati Sejiwa enggau Satu Bidayuh meri peransang ngagai pengawa nyintal penyerakup bansa Bidayuh ba serata negeri Sarawak maya hari tu. Penyanding Penemu Gerempung Dayak Bidayuh DBNA Datuk Amar Michael Mayen Jawong madah, raban bansa nya udah meri sukung ke besai ngagai pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak empai lama tu tadi. Ku iya pemujur GPS ti bela bisi pengari 8 iku Adun Bidayuh, mujur magang ngetan ke penduduk diri empu kelai ke nyenggala daripada raban bansa Bidayuh agi begempung serta nyukung pegai perintah ke diatu. Iya bejaku munyi nya maya pengerami apresiasi di Kuching kena hari Minggu tu tadi. Nambah ke jaku iya, Datuk Amar Michael mega madah ke DBNA dibasa ketegal megai tanggung pengawa ngempung raban bansa Bidayuh ngelama tu. Ku iya gerempungnya bela ngembing bansa nya ngembaran ke macam bengkah pengelandik ngambil kena tinggal pemansang. Ba pengerami ke sebaka, Menteri Pelajar Inovasyen ngau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn bejaku iya madah, budi ngau pemeras gawa Datuk Amar Michael Mayin nyenggala ulih dipedak ari pengawa kuda digagak iya nyengkaum jalai alun kelimpah mai mayu pemansang ngagai sitak Serian ngelama tu. Berita diteruskan di Sri Aman. Adun Bukit Begunan Datuk Mong Dagang dekat nentu ke semua semaya ia ngagai rakyat menuanya di Penyadika. Mayam jaku ba pengerami nasi tanah tabak rumah Tina Majing Mulugu Tembawai Papan kena hari Minggu tu tadi, yang madah pengawak ianya belak randak ke saup hari tuai raban bangsa ngagun turun pendiau KMKK. Ba pengerami ke sebaka Datuk Mong belak ngungkup ke RM190,000 hari projek Transformation Menua Pesisir RTP ngagak baru rumah Tina Majing, Geran projek Menua Pesisir MRP RM5,000 ngagai Biro Raban Indo ngau RM50,000 RTP dikena ngagak Palan Muai Uras di Melugu Skim. Kelimpah harinya, ia megak bisi nyuak ke cek MRP RM8,000 ngagai Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturun Pendiau JKKK Melugu Tembawai Papan. Berita di Matu, Penusa Ampuh Bah kenyadi ba beberapa bengkah genturun pendiau di Matu balat mai penanggul ngagai rakyat dia lebih agi sidak ke pedagang. Sidak ke berkedai makai ba medan selera Matu madah, tajak kedai dibuka bakal selama tang nadai mayu orang datai ke tegal nangi berbaik ke kereta, alendornya kelimpah pasar Matu ampuh air. Baya Muhammad Sepawi Tan Chuan Cheng ngau Zaina Julai ke pedagang dia mai derandau madah ke penusahnya mai penanggul ngagai penatai sidak. Tajak pihak penusahnya hendak ngasuh sidak mantul muka kedai makai bakal ngelamat tu. Ba perkara berkawal penusah ampuh ngenyit kenyadi ba Kampung Sekaan Besar, Kampung Jemoreng, Kampung Treng, Kampung Bertong ngau Pasar Matu dia tu majak surut. Kemari nyau ke semua alai dia ampuh air, tang tajak pihak agi ulih di tengah perengka pengangkut. Sekolah Sekondari SMK Matu, Sekolah Primary SK Orang Kaya Selayar ngau SK Orang Kaya Segunim dibuka bakal selama. Tajak pihak peranak genturung menuanya mengkang ditangkan nyaga pengelikun diri serta semampai ngadang ketega gaya hari kendak tentu. Nak dulu edisi malam bergulai nguaku Matthew Malombil. Berita kesili agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Dikenang ngujung ke belitin lemai tu, mensia mayu mengkang ditangkan iti SOP, bakal kuda diletak perintah lalu tentu ke kita anak nak bertucuk vaksin dos booster.